Uzun menzilli ATACMS raketleri işğal etilgen Qırımnıñ bir qaç rayonında gece patlamalarğa sebep oldı. Gürültili sesler Canköy, Yañı Qapu, Sarabuz ve Kezlev civarlarında eşitildi. İşğalci akimiyetniñ bildirgenine köre, 12 raket fırlatılğan, saba ise, degenlerine köre, altısı avada yoq etilgen. Digerleriniñ qayda tüşkenini aytmadılar. Yerli sakinlerge, sanki dersiñ bir telüke olğanına diqqat çekmege istegen işğalci yolbaşçı Aksönov, Aqmescit trassalarınıñ birinde ATACMSnıñ kaset arbiy parçaları bulunğanını bildirdi. Körünişke köre, bu kasetli ATACMSnıñ toldurılğanı M 74 bombletidir. Olarnı büyük yerni qaplağan maqsatlarnı urmaq içün qullanalar, misal olaraq, arbiy ava limanları ya da ava mudafaa sistemleri. Ukraina Mudafaa quvetleri işğal etilgen Qırımğa yapılğan ücümlerni izaatlamadı, rus arbiy teşviqatçıları ise Ukrainanıñ roket saldırıları şiddetleşkeni içün şamata qopardı. Rus matbuatı Astra degenine köre, işğal etilgen Qırımda ATACMS ücümi altında ruslarnıñ üç arbiy ava mudafaa bölükleri qaldı. Böyle noqtalardan biri Saq rayonında yerleşken 31-nci ava mudafaa diviziyası. Sanki dersiñ kene Canköy arbiy ava limanına da patlamalar yapıldı. Bildirilgenine köre, beş işğalci yoq etildi. Aynen bu arbiy ava limanğa on yedinci aprel künü 300 kilometr menzilli ATACMS ballistik roketnen ücüm etilgen edi. O vaqıt S 400 fırlatıcı sistemler ve bir çoq müim tecizat yoq etildi. Zarar bergen aletlerniñ analizine köre, mütehassıslar roketniñ kasetli olğanını ögrendi. Gece ücüminden soñra Qara deñiz üzerinde istihbarat uçaqları ve NATO aza ülkeleriniñ insansız uçaqları çoqlaştı. Ukraina Mudafaa quvetleri resmiy açıqlama yapmasa da, rus arbiy teşviqatçıları şamata qoparmağa devam ete. Degenlerine köre, Ukraina askerleri şimalde, ğarpte ve Qırım merkezinde kelecekteki Keriç köprüni urmaq içün rus ava mudafaa sistemlerini zayıflaştıra. Bularnı ruslarnıñ yolbaşçısı Putinniñ yedinci mayıs künü ötkerilecek inauguratsiyasınen bağlaylar. Aqmescit sakinini Vladimir Putinni ve rus işğalci ordusını Odnoklassniki içtimaiy ağlarında aqaretlegeni içün tuttılar. Sergeyniñ evine Ekstremizmnen küreş merkeziniñ hadimleri basıp kirdi. Başta söz memuriy dava aqta kete edi, yani ya küçük apis cezası, ya da para cezası. Amma evinde tintüv keçirilgen soñra, sanki dersiñ artilleristik mermiler içün barot taptılar ve er adamnı tuttılar. Belli olğanına köre, işğalci polisler cinaiy dava açmağa planlaştıra. Это фитиль, блядь. Зажигательный шнур? Silâhlı işğalcilernen bir grup qırımlı Cepparnıñ evine de basıp kirdi, adet üzre gizli çaqma sebebinden. İşğalcilerniñ degenine köre, er adam içtimaiy ağlarda açıqça Ukrainanı desteklegen mesaclar yazğan. Rus arbiy cinayetçilerniñ duyğularını incitkeni içün davanı işğalci mahkemege berdiler. Amma nasıl qabaatlavlarnen qırımlını mahkeme eteceklerini şimdilik açıqlamadılar. Büyük ihtimal, onı sözde Rusiye ordusını aqaretlegeninen suçlaycaqlar. Bu kibi qabaatlavlarnen işğalci mahkemeler apishane ve para cezalarınen 700-den ziyade qırımlını cezalandırdı. Qırım protsessi aq qorçalayıcı teşebbüsniñ bildirgenine köre, eñ çoq bu kibi davalar Aqyar, Kezlev ve Yaltada açıldı.